Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. May samanen a naimbag, naragsak ken bindisyon nga aldaw ti nakikablaaw kada kayo amin. Ti pakasaritaan nga inta ikan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Katrina manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas may papanken ayat. Gapu iti panagayat ko ken ni Nathan, inpaay ko amin a panagayat ken pammateg nga iti udi ket syakmet gayam ti agbanag a nakakaasi. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man nga rod ti pakabuklan na. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy, Nathan. Anya ka di ti basol ko. Wano pagkurkurangakan ka tapno saktan na kakastoy. Ibagam. Baka wanan na ko, ma. Saan kong ayayatin ni Isabel? Sika lang di ayayatek. Anya. Aklo na ka nagbinduta ka. Nakasagana ka agbalbaliw para kan ka. Nathan. Ika na kiti last chance. Tapne panagnak ko kan kati panagbalbaliw ko. Ket ikarik asan ko asayangan day tagundaway. Diyak ka mo na anya ti aramidan. Nagsakit na itangin naramid mo kanya. Amok ti karirik nam, Katrina. Ngem amok ama makawan ka. Iso pangasim ko, ma. Ikanak ko ma iti maudi agundaway. Una yan ti kastoy. Ti rumbang nga aramidam, ikam iti pagnakman day dya kaayan ayat mo. Saan arumbang nga aramidam na kan katikasta? Ay, una yan ayat tikasta a boyfriend. At dalang arudan amin kan ka ag babae paylaang. Day tangarod ti jak maawatan. Ipapay ko matamin. Iti amin arigat na. Adda aklat ta. Iti ragsak na. Makipagragrag sa kakmat. Ngabjak man mo. Ay na, una yan ni Nathan aya. Napudno akan kwa na. Iso ang masaksak tanak akastoy. Sapay la kumata saan na asayangan ti gundaway nga inted ko kan kwa na. Ay, agpanunot ka na imbag anak kaw. Tatang. Ay, amaw manakaw. Ti ayat, rumbang asaan nakaapas-pasakitan. Saan nakangaikan iti banag apakadagsenam. Agam no kasta ti ipapaay na. Ay, saan nga ayat dayta? Ngam ay ayatak ni Nathan, tatang. Anya? Siguro, panubok laang para kada kami ti inaramid na. Ngam saan namat akayat asawan, nga agwin naswas kamin. Gapo lang iti daydi a babae. Amok ngay ayaten nakmat ni Nathan. Kas iti panagayat ko ken kuana. Padaken ka dayta. Ngam sapay la kumata di mo ited amin ken kuana. Mangibati ka para iti bagim. Masikugak, Nathan. Ah? Oh, apay kasta ti langham. Saan ka kadian naragsak ang maadaan tan iti anak? Ay, saan matakasta? Naragsakak? Mabit lang. Mano abulanan ti sikog mo? Duwan abulan. Iso apang nga asim ta igaad mo ti agtrabaho. Saan man apara kanya. Ngam para iti agbalin nga anak ta. Wen, ikarik daytakan ka. Liklikam kumandag iti barkada. Kas kada bisyo. Panunutom ti agbalin nga anak ta. Wen ka ni.
Nagiti amin asaan ang nasayat nga aramid ko. Ikarik abaliwak. Para kada kayo iti agbalin nga anak ta. Masikog ka kunam, Katrina. Wen, friend. Apay anaramid mo dayta. Ha? Siguro, panagkunam, no maaddaan kayo iti anak kat agbaliw ni Nathan, anya. Saan mo't akas ta, Elisa? Anya nga rod. Basta. Ay, agpanunot ka kuma na imbag friend. Saan kayo pa'y nagkalay sa kaninaitan? Maaddaan kayon iti anak. Ngam, saan nga umdas day tarason? Tapno agbalbaliw ti may sa tao. Ha? Ala, sapay la kumataag na kamatantikayan ayat mo, friend. Anya ka din dayta nga aramidam, Nathan. Ha? Anya ti bagbagan? Di ka man naging didingawan ang mom. Ah. Nabasak dagiti conversation nyo iti babaem. Ah, Anya, aglibak ka pa ilang. ko, Kunaklakit din nagbalbaliw kan, tamaadaan tan iti anak. Nga mapay, anya ka di pa iti sapsapulam iti sabali a babaeng awan kanya. Ibagam. pakawanan na ka. Diyan kaya yata ni Joan. Awan relasyon mi. Anya, agdadata lang arudan, aglibak ka pa ilang. Unay kan, aglablabas kan, Nathan. Saan kun nga mo na niya taramida, tapno lang agbalbaliw ka. Oh, Inikan ka idin iti last chance, tapno agbalbaliw ka. Nga maawan lata. Pangaasim ko ma. Ibagam no anya ti amo may papankadakwada, Harvey. Katrina, pasensya ka na. Anya nga rot kat imay kamot kanyak tapno agsaludsod. May papan ka ni Nathan. Ibagak ti amok. Ngam pangasim ha. Di mo ibagbagakan ko na nagsarita tawan. Mangnamnama ka. Sipot pa eh. Amok nga dan relasyon da Nathan. Kan Joan. Anya. Kanayo na palagi pak ni Nathan. Nang runa din ako na kanyak masikog ka. Kanayo nga ibagakan ko na agbalbaliwan. Tagbalinan nga ama. Angam, awan matlat ta. Anya. Diyak man amo iti day diya ataw. Ang di kagdanag. Diyak mauma amang ipalagip kun kuha na iti day toy. Agyaman ako na, Harvey. Nakasaritak ni nanang kantatang idi na minsan ngal daw. Kaya't da nga kalaysatan, Katrina. Ha? Tikat ni nanang, sakbay nga ipas ngay mo ti agbalin nga apo ko da. Kaya't nalpas ko man ti pan nagkalaysata. Nasaya at dukas na. Kaya't mo saman, umanugot ka iti singasing dananang kantatang. Pagsayaatan ti pamilya. Apay kiti nasaan. Agyaman ako na eh. Iti kinado ti nagbasbasulak ka nagkurkurangakan ka. Kaya't mariknaklat ta ti kinapundong kanyak. Sabay ko mga rod. Tadi kan tumauma kanyak, Katrina. Sigurado ka kadi, iti day ta desisyon mo, friend? One friend. Ay na, jak amo na niya ibagakken ka. Naimbag man, tauray kasano, ti kinababaero day jay Nathan, kat umanugot kalata apay kalay sa kenkwana? Friend, maaddaan kamin iti anak. Iso ang mamati ak ama kaamiris tong matlaang. Ay, Saan man nga ita, ngam amok amadanon tulat na. jak amo no kinamartir mo day ta. Pasensya ka lang kuman iti panagsasaok. Panangisakit ko lang kan kagayam. Saan lang akas gayam no di kat kabsat. Ha? Idi na amuan na masikog ka. Saan lata nagsardang iti saan anasayat nga aramidan na. Kasanong tulangan no agkalay sa kayon. Friend, Ay na, denggem dito ibagbagakken ka, friend. Saan nga umdas ti kaadda ti anak ken panagkalay sayo tapno agbalbaliw ti may sa tao. Tandaanam dayta. Sigurado ka iti desisyon mo.
Uwan, tatang. Anda kang kaday ta. Tatang, kinapudno na. Ado dagiti mangibagbaga kanyak. Ano mabalin kat sa anak pa'y apaikalay sa kininigdan. Ngam amok ngamin nga isumat ti pagsayaatan ti pamilyami. Nang na iti agbalin nga anak mi. Wala ang panunutom kumamit tabagay. Uray, maminsan laang. Kanayon mo ang panunutan ni Nitan. Ngam si Kangay. Kumusta Kangay? Ha? Maminsan pa'y. Panunutom ti bagay manakaw. Nakaragragsakat, Nathan. Kastakmat bakit? Nakaragsa ka. Kaputan alpas ti aldaw ti kalay sa taan naragsak ti amin. Nang runa ti agsumbangir a pamilyata. Jack may ladawan ti ragsak marikrik na kita. Nang unay kanyak. Gaputa manulaangan abulan ti orayan. Ipas ngay kumatan ti anak ka. Excited ako, Katrina. Diyos ko. Sapay lang kumataday to yun ti rugi ti panagbalbaliw mo. Wen, di kagdanag. Talagang agbalbaliw akon. Para kada kayo. Api ngay ka laang. Itay pa'y ngagsangsangit ni baby. Siguro si katisap-sapulan na. Ay, pasensya ka na. Nag-overtime kami ni trabaho. So, naladaw ka nakawid. Naturog ka din ni baby. Naturugan tadi na kan nauran. Mabit lang tagpulis ka. Saklutag ti anak na. Tapno makapangan ka matan. O sige, tani mabisinak matan. Agpulis ka ko na. Ngam di ka mat maibatan day ta cellphone mo. Ay ko, pasensya ka. At da ngamin ibagbaga ka ni Harvey. So, kachat-chat ko ita. Ala, ibagam no anyaman day ta ibagam. Sublatang matan ni baby. Mga anak, no saan ka pa'y amangan? Kumusta ka matan, honey? Ayos lang, honey. Nga mariknak ti panagkapsot ko. Siguro, iliw ko kan ka ti makagapo no apayakas to eh. Di ka madanagan tagkita tayong tunbigat, ha? Namnamaagday ta, ha? Wan, honey. Awan mo tin kariking ka, Jack Tinungpal. O sige, medyo busy kita. Awagan kan tulatan inton bigat, wan. Bye! O anya, Nathan. Aglibak ka kadipay kanya. Ah. Itatanangag ko amin tinagsaritaan nyo kini John. Itay ka pa iti likodak. Juan, iso anangag ko amin. Ah. Kunaklakit din no nagbalbaliw kan. Ngamsaan matgayam. Katrina, kastoy, pakawanan nak. Pakawan ko nam. Manon at yan sa tintan ko kan katap nagbalbaliw ka. Para iti anak ta. Ngamawan lata. Diyak amo na niya teramidag Nathan. Dito'y gayam ti pagsarsarakan nyo iti asawa kanya. Awanan ka iti bain a babae. Tinungpanak maglatan! Katrina, Houston! Saan ko asardangan day ti a babae? Mabit lang, Katrina. Makunam lang nga asawam ni Nathan. Gaputa nagkalay sa kayo. Ngam siyak ti ay ayatan na. Saan asika? Ano? Nathan, agsao ka. Tapno sardingan nak daytoy a babae. Houston, agawid tan, Katrina. Pagsaritaan ta dayto iji balay. Saan kumaditoy? Ala, agawid kayon. Ngam daytoy ti tandaanam, Katrina. Uray anya pa iti aramidam a panangitali iti asawam. Ti puso kan panagayat na kat adalata kanyak. Amok asyak ti ay ayatan na. Saan asika? Panagkunak kat inaramid ko mat ang amin nakabalak. Ngamsaan gayam nga umdaskan ka. Manumatan adaras nga inikan kay ti tiyan sa tapnog balbaliw. Ngaman niya tinaramid mo. Katrina. Nadantay ti anak. Imanugot ka pa ikalay sa kankan. Ngaman niya ita. Kunaklakit din noom das dagi dyan ngay naramid ko.
ko. Ngamsaan matgaya. Baka wanan ako, ma. Diyak kaya tantag karipagan ka. Magbalbalaw ako. Aramidak ti amin. Tapno maliklikak ni Joan. Saan? Manipod ita. Itad kon ti wayawayam. Nalabit ang husto ni Joan. Nagkalay sa ta, kanadan anak ta. Ngam iti puso kan kaunggam. Isulat ta tinagyan na. Ha? Pumanaw kan dito'y balay. Katsapay la kumatag na nayon tiragsakyo iti dayjay a babae. Sapay la kuma. Day tangamin ti ibagbagak ken ka, Katrina. Ngam di ka mat ngamin dimngag kanyak. Una yun ti kastoy, friend. Mabalin mo mga ikaso, ida. Apay angay asaan mo nga ramidan. Saanan? Dumtang tulat ta ti karmada. Saan pa'y ngay ta? Nga masiguradok adumtang to. Ay, day ta dya ibagbagak idikan ka. Saan nga umdas ti kaadda ti anak ken panagkalay sayo tapno agbalbaliw ti maysa a tao. Anya ngay ita, sikatin nakakaasay. Wan nga rod, friend. Numabalin la ko mga isubli tinapalapas. Inaramid kon. No idi pay la kumadamo an naamuam nga da sabali a babae iti biyag na. Nakiwin na suwas ka human. Angam saan mat? Ayos lang ang friend. Basta amok itibagik asa anak anag kurang kankwana. Nadalos ti konsensya. Ay, sa bagay matkit di ah. Ala, amok akabaulam apadakkelan ti anak mo asiksikalaan. Di ka mapukawan itinamnama. Ngadan tulat tamat sumangbay iti biyag mo amangayat ken ka iti si pupudno. Mala, saan ka nga agliday, anak ka? Di mo sayangan, tikas kan kuha na. Tatang, Bayam nga agragsak ita itikas dyan nga raramidan na. Ngamadan tulat taguntaway, maamiris na, nga iso tinagbasol, ken nagkurang. sapay la ko matatang. Ngam no dumtang tumanday ta kanito. Itapay lang. Ibagbaga kun asaan kun tupulos nga aklonan. Ah, Umdasan dagiti inararamin. Kan dagiti imparparik na nakada kami nga agina. Tapno itadmin ti wayawayana. No may papan iti anak niya. Saan ko aparitan nga umay na sarungkanan. Ngam no may papan iti panagsublina. Saanan. ay, No idikat kanayon ko nga ikan iti tsansa. Saan itan tatang? Nabanugak matan. Ay ayak ti bagik kapukan ko na. Ngam bumangunak para iti anak ko. Saan akaraman ni Nathan? Miss F, nagsakit ti inaramid ti asawak. Impaay ko amin ngam saan gayam nga umdas para kenkwana. Nagrigat ngam inted kon ti wayawayana. Inaklon ko nga urean niya pay ti aramidek ket sanak amaayat. Ket ad-adalaeng amasaktanak no ipilit ko ti bagik kenkwana. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti ingkapanangi drama ditoy surat ko. To'y pagayam mo, Katrina. Agyamanak pagayam Katrina iti daytoy apakasaritaam. Husto ti amam ken ti gayam mo asaan nga assurance ti panagkallaysa tapno makuna nga agbalbaliw ti maysa a tao. Banag amang palagip kada tayo, asakbay tayo nga umanugot iti maysa a banag, ket panunuten tayo pay kuma iti maminano adaras, tapno awan ti pagbabawyan tayo iti udina. Alakastan pagayam Katrina, ket agyamanak iti ingka panagsurat, ken panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama.
Agyaman kami iti ingkay panagdangag.